Oke, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Mas Bro. Hari ini mancing bahari keruh Mas Bro. Yo nanti semoga mendapatkan hasil yang maksimal. Oke, gitu. Target itu ya uceng, wader Mas Bro, dan sejenisnya. Oke, ini tak prepare dulu Mas Bro, cari spot yang oke. Ketemu lagi saat saya mancing. Oke. Mantap bro. Bro. Hama Mas Bro, hama. Wader Mas Bro. Mantap bro.
Us. Sus, bro. Tak. Sus. Bro. Bro. Weapon, bro. Bro, mantap. Oh. Oke mas bro, ini perlombaan mancing hari ini lumayan bro.
Oke Mas Bro, terima kasih telah menonton video ini. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan video selanjutnya.